La taksiisto rifuzis atendi dum mi eniris la domon. Fakte, mi apenaŭ eliris el la aŭto, kiam li rapidis for kaj malaperis en nubo de griza fumo. La sonorilo de la najbara preĝejo sonis la 10an horon de la nokto. Mi kontrolis mian propran brakhorloĝon. En akordo. Bone, restis sufiĉe da tempo. Mi alproksimiĝis al la fermita pordo. Neŝlosita. Bone. Mi timis eniri la domon, sed samtempe mi bone sciis, ke mi ne povis eviti mian devon. Mi malrapide iris antaŭen. La sonorilo de la najbara preĝejo sonis la 11an horon de la nokto. Damne! Mi perdis horon! Kiel tio okazis? Mi ne scias kial, sed mia familio devas gardi la portalon. Ni devas, kontraŭ ia ajn kosto, fermi ĝin, kiam ajn la vaganto revenas. Tio estas nia devo. La vaganto revenos baldaŭ. Mi sentis ĝin kiel varmegan venton sur mia dorso aŭ amason da akraj pikaĵoj sur mia haŭto. Restis nur 1 horo ĝis la fino de la mondo. Mi batalis kontraŭ la forto de la malsatanto. Jen la sankta ŝildo sur la granda ŝtona slabo, kiu kovras la portalon. Malantaŭ ĝi atendis la eterna malsatulo. La vaganto alproksimiĝis kaj la malsatulo forte ordonis, ke mi tuj liberigu ĝin. Mi ignoris ĝin kaj komencis laŭtlegi la sorĉkanton. La longaj, venenaj tentakloj strebis forŝiri la protektadojn de la portalo. Ili tordiĝis tien kaj reen, sed mi ne povis haltigi la kantadon dum eĉ 1 sekundo por eviti ilin. La sonorilo de la najbara preĝejo komencis soni la meznoktan horon. La vaganto estis supre. Tiam la eterna malsatulo kriegis. Mi daŭre deklamis la sorĉkanton. Samtempe mi prenis la sanktan ponardon kaj tranĉis la manon. La sango falis. Tuj kiam la unua guto de mia sango trafis la ŝildon, la malsatulo komencis malkreski. La tentakloj retiriĝis malantaŭ la portalon, kaj finfine estis pena silenco. Elĉerpite mi falis, sed ne gravis. Mia tasko estis finita. La vaganto iris for, kaj homaro denove vivos en sekureco. Ĝis la venonta fojo.